Astaghfirullahalazim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, atubu ilaih. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wal muslimin wal muslimat min tarqatul rasul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi ya Allah, Rabbi tamim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, puji dan kesyukuran yang setinggi-tingginya dan sedalam-dalamnya kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita begitu banyak nikmat, kurnia, rahmat, hidayah dan taufiknya. Lebih-lebih lagi hidayah yang Allah anugerahkan kepada kita sehingga iman masih bertapak di dalam dada kita, dan mudah-mudahan iman ini semakin sempurna, semakin bertambah. Lebih-lebih lagi di bulan suci Ramadan ini, di mana syaitan-syaitan marid, syaitan-syaitan yang degil dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala. Cabaran kita lebih ringan berbanding di bulan-bulan lain. Allah berikan kita anugerah berpuasa di bulan suci Ramadan. Walaupun Allah beritahu ke dalam Al-Quran bahwa kita diperintahkan untuk berpuasa sebagaimana dikurniakan, telah diperintahkan kepada orang-orang sebelum kita, akan tetapi tentu dengan cara yang berbeza. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membimbing umat manusia, yang telah mengeluarkan umat manusia daripada penyembahan kepada makhluk dan hanya menyembah kepada pencipta makhluk. Tuan-tuan hadirin dan hadirat jemaah salat subuh yang dikasihi dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita masuk di hari yang ke-19 daripada bulan suci Ramadan. Malam nanti adalah malam ke-20. Berarti kita telah meninggalkan bulan Ramadan 2/3. Tidak terasa dah mula tercium dah. Mungkin yang kalau boleh balik kampung, kita fikir nak balik kampung seperti kebiasaan kita tahun-tahun sebelum keadaan kita dihat, pergerakan kita telah fikir pula baju raya, color dan seumpamanya. Ala kulli hal, perkara-perkara tersebut adalah satu fitrah. Dan Nabi pun suruh kita, di mana di hari raya kita diperintahkan untuk keluar, bawa, bahkan orang-orang yang haid, yang nifas pun bawa, suruh keluar pergi untuk mengimarahkan salat Aid, tetapi bukan untuk solat. Mereka-mereka yang tak boleh masuk masjid duduk di luar masjid, cuma mengimarahkan suasana hari raya. Kita pun diperintahkan untuk memakai pakaian yang terbaru yang kita miliki. Kalau ternyata pakaian kita semua tahun lepas punya, tapi tentu tak satu kali kita beli baju, kita beli 20 helai sekali, itu tak mungkin. Berarti ada yang terbaru yang pernah kita beli. Apa yang saya nak kongsikan di sini sedikit perkara terkait dengan dunia yang kita ada sekarang.
Dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan, hadis ini pun pernah kita sebutkan pada kuliah-kuliah pertemuan kita sebelum-sebelum ini. Itu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat berjalan-jalan di tepi Tasik lah, di Madinah, dengan beberapa orang para sahabat. Di dalam perjalanan tersebut, mencari suasana, mencari angin, tiba-tiba mereka, Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat tercium bau yang tidak sedap. Maka Rasulullah pun menoleh ke kiri dan ke kanan. Para sahabat pun perasan juga apa yang menyebabkan Nabi menoleh ke kiri dan ke kanan. Ternyata ada bangkai seekor anak kambing yang mati. Anak kambing tersebut dalam keadaan cacat. Maka ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam nampak bangkai tersebut, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat, "Okey, kalian semua, siapa yang nak beli bangkai ini? Siapa yang nak beli 1 dinar, 1 dirhamnya?" Kata para sahabat kan tertegun dalam bahasa hati mereka, apa hal Rasulullah ni? Kalau kalian tak nak beli, okeylah, ambillah, saya bagi free. Kata para sahabat, kami dibagi free pun kami tak nak, apalagi kami nak beli ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketahuilah wahai sahabatku sekalian, perumpamaan dunia kalian yang ada sekarang, kena fitrah tuan-tuan. Sahabat kan, siapapun mereka, manusia namanya, itu fitrah ketika menginginkan kekayaan, harta benda dunia. Itu memang sunnatullah. Dikata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perumpamaan dunia kalian yang ada sekarang dibandingkan dengan bangkai anak kambing ini. Bangkai anak kambing ini lebih baik daripada dunia kalian. Maka di dalam kitab Muhammad Rasulullah Insanul Kamil oleh Abuya Said Al-Maliki, beliau huraikan. Beliau hurai riwayat hadis ini. Kata beliau, inilah dialog Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak berdialog emosional minda para sahabat. Sebab Rasulullah nak bagi tahu tentang keadaan dunia ini, di mana letaknya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka itu Allah katakan bahawa dunia ini hanya senda gurau belaka. Itu masih ringan lagi Allah perumpamakan dunia ini dengan senda gurau. Lebih tak berharga di sisi Allah berbanding dengan bangkai. Bangkai lagi okey. Maka kata Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, kalau bukan kerana berimpun dengan orang-orang baik, orang-orang soleh, saya tak mau lama-lama duduk di dunia ini. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Maka Imam Ghazali rahimahullahu taala memperumpamakan dalam kitab Ihya Ulumuddin, kalau orang memperebutkan dunia sampai meninggalkan kewajiban kepada Allah, kata beliau, apa beza dengan waliyazubillah, dengan anjing. Jadi kita klasifikasikan dunia, Allah pun sebut dalam Al-Quran, ambil dunia, tapi jangan lupakan akhirat. Maka Allah sebutkan dalam surah, ujung daripada surah Al-A'la, walal akhiratu khairun laka minal ula. Akhirat itu jauh lebih utama bagi kamu. Jadi kita nak ambil supaya kita klasifikasikan mana yang dikatakan oleh Imam Al-Ghazali tentang dunia yang kalian perebutkan sehingga menyebabkan kalian lupa dengan Allah. Itu apa beza dengan seumpama anjing yang memperebutkan bangkai. Waliyahzubillah. Maka itu Allah utuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diturunkan wahyu Al-Quran untuk membimbing kita agar terselamat daripada sifat perangai haiwan. Yang haiwan tersebut itu adalah haiwan yang buas, apalagi haiwan yang memperebutkan bangkai.
Jadi kata para ulama, mana yang dimaksudkan dengan dunia? Mohon maaf tuan-tuan rahimakumullah. Kita ada anak 5. Ini perumpamaan. Kalau kita memiliki kereta 5, berarti masih masuk dalam hajat. Termasuk di dalam keperluan. Belum termasuk yang kata Imam Ghazali dan para ulama-ulama yang katakan bahwa yang namanya dunia itu adalah apa yang lebih daripada keperluan. Jadi kita risau, ya Allah, kita di rumah tuh ada banyak pakaian, banyak yang mungkin dengan bahasa itu hanya bahasa itu gengsi itu bahasa kita tuh tak nak orang tengok ada kita ni kan ini perlu ada lebih, walaupun kadang-kadang tak diperlukan benda itu, tapi ada ke rumah. Jadi kalau kita ada kereta, gunakan kereta itu. Kalau nak beli kereta yang paling mahal, belilah. Kita tak dilarang, kita tak dicegah untuk memiliki dunia yang mewah. Selama dunia itu sebagai penyokong, sebagai pendukung, ataupun sebagai alat untuk kita mencari ridha Allah Subhanahu wa taala, supaya tidak jadi dunia. Kita beli pakaian mahal, kita beli, tapi pakaian itu tidak pernah pergi bersama-sama dengan kita pergi ke surau, pergi ke masjid. Ke mana pakaian tersebut pergi? Kalau ada kenduri kendara. Maka itu tuan-tuan rahimakumullah, seorang alim ditanya ketika membeli serban mahal, dianggarkan sorban yang beliau beli itu ada seharga seekor unta. Seekor unta. Orang jadi pelik. Setakat untuk sorban saja, tuan imam rela untuk membelinya walaupun seharga seekor unta. Kata beliau, simple beliau menjawab, bagaimana tidak aku beli sorban dengan mahal, sedangkan dia aku pakai untuk sujud dan ruku menyembah Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan untuk jariyah itu adalah hamba saya perempuan yang dimiliki, dia bukan istri tetapi boleh diperlakukan seperti istri. Kalau untuk itu saja dengan bahasa untuk benda itu aku rela beli yang macam itu, takkan untuk Allah aku tak mau beli yang mahal. Kita kalau pergi beli kedai kan, pergi ke kedai beli pakaian itu, sampai orang kedai itu pun mak dengan bahasa, kalau betul bahasanya betul lah, menyampah dengan kita. Tawar, dah bagi tolak, tawar lagi. Memang harga dia memang barang berkualiti. Kita pun tahu, tapi kita nak kurang. Padahal benda itu yang kita pakai untuk ibadah kepada Allah. Ya tuan-tuan rahimakumullah, kalau untuk kita pakai beribadah kepada Allah, kita belilah yang paling terbagus. Kalau ada termahal, maka itu tuan-tuan, kita tidak akan rugi beli benda-benda itu. Nah, kalau tak macam tu, kita hanya untuk urusan dunia, kereta mahal tapi tak pernah pergi surau. Tambahlah dengan alasan PKP ni susah pergi surau, lagilah tak pergi. Na'udzubillah min zalik. Las na'udzubillah tak pernah pergi surau. Tiba-tiba Allah berkehendak lain, dijemputlah tuan tersebut datang ke surau, bukan naik kenderaan itu, tapi kenderaan yang kaki empat, van jenazah. Tak pakai pun kereta mahal tu. Sebab hanya untuk satu orang ataupun dua yang mahal. Tuan-tuan rahimakumullah, maka kata Abu Ya Said Alwi Al-Maliki, beliau katakan ini adalah salah satu cara Rasulullah untuk mengajak berdialog, minda akal emosional para sahabat untuk letak dunia itu pada posisinya. Jadi mana sekarang untuk kita nak bezakan mana dunia yang kita pakai ini yang dimurkai oleh Allah? Senang cerita. Dunia yang melalaikan, yang melekatkan kita daripada itulah dunia yang dimaksudkan, itu yang lebih buruk, lebih jelek daripada bangkai. Tapi selama dunia itu sebagai alat, sebagai kenderaan, sebagai penyokong,
membantu kita untuk mencari akhirat. Walaupun dia dunia, tapi di antara mata daripada mata atau harta benda yang baik, dan sebaik-baik perbendaharaan dunia adalah istri yang solihah. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairu mata mar'atus solihah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berkait dengan perkara tersebut, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bulan Ramadan dalam 11 hari akan meninggalkan kita. Kalau raya hari Kamis mungkin dah 30. Kalau raya hari Rabu berarti kita puasa 29 hari, 1 bulan juga. Apa yang kita nak perlukan? Sekarang kita masuk di pertengahan, yang mana pada pertengahan ini dah Allah bukakan pintu taubat. Kita banyak silap kepada Allah. Jujur tuan-tuan rahimakumullah, salah dan silap kita kepada Allah terlalu banyak. Mohon maaf. Bukan kita melihat kepada diri kita sendiri. Yang paling utama, adakah ibadah yang kita lakukan, terutamanya solat yang kita kerjakan, itu memang betul-betul mengikut panduannya, mengikut terma dan syaratnya. Kalau sekadar hanya mengikut yang kita nampak ayah kita dulu, atau kita baca di buku, tanpa mungkin itu mengikut daripada apa yang sepatutnya, berarti di situ kita dah silap, satu kesalahan. Ada banyak sunnah Nabi SAW di dalam solat fardu yang kita laksanakan. Di antaranya daripada pergerakan kita takbiratul ihram. Kita boleh ya takbir ikut macam mana fashion kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, banyak. Tetapi Nabi SAW mengajarkan ketika takbiratul ihram tu kita angkat paras telinga. Ibu jari ini berbetulan dengan cuping yang lembut di telinga kita. Kemudian ujung jari itu agak dibengkokkan menghadap ke kiblat. Kemudian agak direnggangkan, bukan lurus saja. Dalam bab takbir saja berapa sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita praktik solat, ibadah solat adalah di antara satu-satunya ibadah yang cara mengambilnya dengan cara yang paling baik. Nabi sendiri dijemput datang untuk menerimanya. Yang pertama. Yang kedua, Nabi direct terima daripada Allah. Nabi tidak terima daripada malaikat Jibril. Adapun panduannya, caranya, malaikat Jibril datang. Tetapi perintahnya kepada Allah dan ibadah solat adalah ibadah yang paling setia. Puasa dia boleh tak dikerjakan bagi wanita hamil yang menyusui, yang risau pada dirinya ataupun risau atas keselamatan baby yang dikandung. Boleh dia tak berpuasa di bulan suci Ramadan, tangguh di bulan lain. Haji wajib, tetapi hanya bagi yang mampu, bagi yang kuasa. Coba kalau seandainya haji itu wajib tiap-tiap tahun, wajib pada semua orang, jumlah manusia, orang yang beriman di atas dunia ini dalam 5 ataupun 7 bilion. Mana sanggup Makkah Madinah untuk menampung orang seramai umat Islam? Boleh ditangguhkan. Wajib iya, tetapi boleh ditangguhkan. Itu pun bagi yang kuasa, bagi yang mampu. Kalau dengan bahasa mengklasifikasikan dengan solat, kurang setia. Bukan setia, maksudnya daripada banding solat. Puasa, solat, zakat. Zakat wajib kepada siapa? Yang ada harta. Ada nisab, had minimum, dan ada haul, pusingan 1 tahun. Tetapi solat, hatta yang boleh tu berkedip, ya boleh, tetap wajib solat. Tak boleh apa-apa dah. Memang hanya mata yang boleh memberikan isyarat.
sakit teruk, sakit tenat apapun, tidak ada alasan untuk meninggalkan solat. Tetapi panduan solatnya tentu bukan cara solat yang seperti kita laksanakan. Maka itu dengan bahasa selama hayat di kandung badan, kewajiban solat tetap wajib ditunaikan. Maka itu dosa besar. Dalam kitab-kitab PK disebutkan orang-orang yang meninggalkan solat dengan jahid. Jahid itu adalah ingkar, bukan kerana malas. Dalam kitab Muqaddimah Al-Hadramiyah, kitab PK, dituliskan kitab Muqaddimah Al-Hadramiyah, kitab itu ringkas saja. Kecil kitab tersebut. Dia punya saiz tebal tu, tak lebih tebal daripada ini. Kecil. Tetapi ringkas, tapi memiliki pesan-pesan tentang ibadah, terutamanya solat. Karena di situ di kitab tersebut biasanya kitab PK itu bermula daripada taharah sampai muamalah, jenayah, munakahat dan semua. Tapi dalam kitab Muqaddimah Al-Hadramiyah itu hanya bab ibadah saja yang ada. Itu disebutkan. Yang malas melaksanakan solat dan yang ingkar kewajiban solat itu dipancung. Kalau dalam kitab I'anatul Talibin disebutkan, yang dipancung kalau ditinggalkan solat itu hanya yang jahid, yang ingkar kewajiban solat. Tapi setelah diistitabah, diminta bertaubat. Disebutkan diminta bertaubat dalam 3 hari. Tanya, ditahan, dimasukkan dalam lokap. Tanya, puasa, solat macam mana? Dia kata, dia tak terima solat itu ada satu keperduan. Bagi hari besok, tanya lagi besok, sampai hari ketiga. Kalau tak, orang tersebut akan dipancung, dibunuh. Kenapa? Sebab solat itu adalah satu anugerah daripada Allah untuk memastikan amal ibadah manusia yang beriman kepada Allah di dunia itu settle, selesai, bersih. Kalau solat tidak sempurna, maka ibadah lain pun tidak sempurna. Maka itu tuan-tuan rahimakumullah, kita ada anak, kita ada cucu, kita ada karib kerabat, pastikan mereka tidak meninggalkan solat. Buatlah solat, ajak mereka untuk tunaikan, ajarkan mereka. Kalau kita didik anak-anak, dulu sebelum saya ada anak, teori-teori seperti ini memang rasa senang. Setelah kita ada anak, alhamdulillah. Rupanya setelah mereka tu usia daripada 4 tahun, 5 tahun tu memang anak saya usia 4 tahun dah puasa penuh. Sejak usia mereka 4 tahun masuk tadika tu sampai kadang-kadang menangis. Cikgu menangis kelaparan ke sekolah. Tapi alhamdulillah di usia bawah daripada 4 tahun saya benarkan sampai tengah hari, sampai asar. Tapi kalau dah usia 4 tahun wajib nak kejut sahur tuan-tuan. Kita benar habis makan dah duduk dah. Kanak-kanak budak-budak kan tidur lagi. Dia tiap sahur lah bergaduh dengan anak kejut mereka sahur. Tapi kalau tak besok, tu yang tak boleh tu. Satu hari tu yang ya rupanya dia ingat makan je yang membatalkan puasa. Ingatkan makan untuk puasa. Saya tengok dia kata bak di buayan ayun-ayun, tapi mulut dia macam orang sakit gigi. Kenapa ni? Makan ke? Tak, kata. Buka mulut. Tak nampak. Tapi nampak ni makan apa? Rupanya dia makan gula-gula. Kawan bagi kat sekolah. Jangan diingat bahwa yang batal puasa tu makan dan minum saja. Ni pun batalkan puasa. Tapi mereka belum akil balik, tapi latihan kepada mereka. Tapi yang saya nak katakan di sini adalah kalau dah biasa, sampai mohon maaf dengan bahasa, anak-anak jiran, tetangga yang pergi ke surau, tahu pula kan, namanya kanak-kanak, berlari sana sini. Saya bagi tahu dengan anak saya, pesan, pergi ke surau jangan main. Kalau abi dengar, ayah dengar kamu main, siap balik rumah. Jadi sampai ada seorang datin tanya, "Tu anak siapa tu?" Isteri saya kata, "Anak saya." Kadang-kadang kan
Saya ada anak baby. Jadi baby ya, dia kadang-kadang boleh datang pergi ke surau. Kalau dia tidur, bawa pergi ke surau. Dia tanya, kami ada, istri ada, kata ada, dia tetap ikut solat sampai selesai. 8 rakaat. Dia kata, sebab yang lain untuk main. Maka itu tuan-tuan rahimakumullah, memang kami dah memang keras. Nak pastikan yang mereka itu adalah kewajiban kena tunaikan. Kena banyak daripada sekarang. Kalau kita tak pergi pun insya-Allah mereka itu tidak akan main. Tapi kalau di bawah 4 tahun memang dia tak faham. 4 tahun ke atas boleh diarah. Sekali-kali memang kita kena bagi juga teguran yang keras sikit kepada anak kita. Maka insya-Allah mereka nanti akan solat mereka selesai. Dengar saja ke belakang tu ada suara main, habis saya cari main tadi. Dia kata tak main pun. Habis tu kawan kacau. Siapa yang kacau? Tapi abang dapat hukuman, adik dapat hukuman kena main. Jangan layan orang main. Jadi selesai tarawih sampai selesai. Boleh tuan-tuan. Maka itu kepada kita orang tua, sebab haraplah kepada kita semua, terutama di bulan suci Ramadan, kita, keluarga kita, jiran kita latih mereka. Untuk yang anak-anak kita latih mereka. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Terkait dengan hadis yang kita bicarakan tadi. Seorang lelaki datang jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata sahabat berkenaan, "Ya Rasulullah, ayul Islami khairan?" Islam yang macam mana? Islam yang baik itu. Islam yang baik itu macam mana? Kan kalau kita tanya soalan itu kepada kita, Islam yang macam mana yang baik? Gambaran kita itu adalah orang yang memiliki pengetahuan, ibadah yang banyak, yang sempurna. Memang itu ada satu benda yang mesti, tetapi Rasulullah bagi gambaran dua keadaan. Yang pertama, tut'imut ta'am. Hadis ini sahih Bukhari, sahih Muslim dan Imam At-Tirmizi, hadis sahih. Bahwa Islam yang baik itu mereka-mereka yang memberi makan. Kan di bulan Ramadan ini kita alhamdulillah ada orang memberikan buka juadah, buka puasa. Kita ingat memberi buka puasa itu adalah benda yang biasa, luar biasa, tuan-tuan. Luar biasa. Bayangkan kalau kita bukakan 10 orang, kita dapat 11 dengan pahala kita. Pahala puasa kita dah gambarkan kenapa Allah tangguhkan dalam bahasa itu apa ganjaran orang yang berpuasa. Dalam hadis-hadis yang diriwayatkan tu gambaran untuk pahala ganjar bagi orang puasa Allah tak bagi tahu. Maka para ulama katakan kenapa? Apa sebab Allah tak tunjukkan pahala dia sekian. Kata Allah, puasa itu untukku, maka aku wa ana ajzibi, akulah yang layak untuk membalasnya. Para ulama menguraikan kerana terlalu besar pahala puasa ini sampai Allah tak gambarkan apa yang akan diberikan kepada orang-orang yang berpuasa. Tetapi nanti di akhirat, hanya di akhirat Allah boleh tunaikan pahala ganjaran orang yang berpuasa. Sebab itu seseorang yang meninggalkan puasa di bulan suci Ramadan tanpa kebenaran syar'i, bukan kena uzur, bukan haid nifas, bukan dalam musafir, tapi musafir kena ingat, bukan saja musafir. Contohlah lepas subuh ni saya balik ke Pahang, itu musafir. Sabda boleh kasar jamak. Tu boleh tak puasa? Tak boleh. Kenapa? Sebab saya bertolak lepas subuh. Yang boleh ambil rukhsah untuk tak puasa dalam musafir itu kalau bertolaknya sebelum fajar. Kita tahu rukhsahnya. Pukul 9 pergi bertolak, lepas tu tak puasa. Kenapa? Musafir kawan. Tak. Musafir itu bertolak sebelum fajar, sebelum subuh lah, baru boleh tak puasa. Tapi kalau tak di hari lain. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, begitu besar. Tak musafir, bukan kena sakit, bukan kena
haid nifas, bukan kerana mengandung ataupun menyusui, tak puasa. Kata Nabi SAW, dosa besar, dan dia tidak boleh menutup satu hari itu walaupun dia puasa 1 tahun. Sepanjang masa dia puasa, walaupun dia mampu melakukannya, tetap dia tak boleh bayar 1 hari yang berbuka tanpa ada keuzuran. Maka tuan-tuan, memang kita kena jaga. Memang kita kena pastikan keluarga kita, ya, yang ada hubungan keluarga dengan kita, kalau boleh memang kita pastikan mereka berpuasa bersama-sama dengan kita. Bagi tahu dosanya tak berpuasa. Bukan datang tiap bulan, hanya 1 bulan je dalam setahun. Allah tolak 1 bulan dalam setahun yang Allah bagi kamu boleh makan di hari-hari yang lain. Hanya aku minta 1 bulan, 30 hari ataupun 29 hari. Sekarang dalam Ramadan kita ada memberi makan. Itu perkara yang menunjukkan baiknya Islam yang ada bertapak di dalam dada kita. Yang pertama. Dan yang kedua, wa taqra'us salam ala man arabta wa man lam ta'rif. Dan yang kedua, seseorang yang dikatakan Islam dia baik itu adalah mengucapkan salam kepada orang yang dia kenal dan yang tidak dia kenal. Tapi yang tidak kita kenal itu dia Islam ke tidak? Itu kena pastikan juga. Contohlah, ya tuan-tuan, dengan saya ni mungkin tak berapa kenal, tapi tahu. Itu pernah tengok di surah An-Nur. Saya tak kenal nama tuan masing-masing. Yang satu yang saya tahu nama, Cik Rozaman dan Badrul Salam. Yang lain saya tak kenal. Sarjan pun saya kenal dengan sarjan ni. Lain tak tahu. Tapi saya tahu ni jamaah Nur. Assalamualaikum. Dalam kita sekarang kita tak boleh salaman. Salam pun tidak. Lagilah rugi kita tuan-tuan. Bahkan kalau kita berjalan, seandainya berjalan berdua, tiba-tiba ada tiang, berpisah dengan tiang, jumpa, dihalang oleh tiangnya. Satu sebelah sini, satu sebelah sini. Jumpa jalan balik. Assalamualaikum. Ucapkan salam. Itu tuan-tuan. Contohlah, ada yang keluar pada sini, pintu depan, ada yang keluar sini. Jumpa lagi kat kereta. Assalamualaikum. Banyak-banyak kita salam. Salam kesejahteraan kepada kita. Kita salam kepada orang yang kita kenal dan kepada orang yang tidak kita kenal. Ternyata 2 perkara, itu perkara memberi makan, baik itu berbuka puasa atau beri sedekah, infak, dan mengucapkan salam. Ternyata jawaban dari Nabi SAW menunjukkan Islam yang mana yang baik. Nabi tak katakan kau berjuang di medan perang, kamu balik hanya tinggal nama, harta benda, habis gugur di medan perang. Kan kalau ditunjukkan seperti itu berat, orang tak boleh buat. Orang seumpama kita tak ada peperangan tak dapat. Tapi ternyata Nabi gambarkan benda boleh dibuat oleh sesiapa sahaja. Asalkan ada keinginan, nak ke tak nak. Maka tu kita tebarkan salam tuan-tuan. Balik rumah, masuk pintu untuk rumah, Assalamualaikum, orang keluarga kita. Memang kita kena salam. Masuk rumah, ucapkan salam. Kita doakan orang rumah kita, anak kita, so mereka juga mendoakan kita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam kesejahteraan, bukan hanya kan kalau selamat pagi, pagi ni yang selamat. Masuk tengah hari dah tak selamat lagi dah. Selamat siang, siang, petang tak dapat. Selamat malam, malam je esok tak dapat. Tapi kalau Assalamualaikum 24 jam. Ucap lagi Assalamualaikum 24 jam. Sebab itu tuan-tuan, tingginya Islam itu sebab benda-benda yang nampak simple tapi diangkat oleh Islam sehingga kita semua boleh buat. Maka itu contohlah sekarang di bulan Ramadan. Ya mungkin kita jarang ya ada ke lapangan untuk datang ke masjid. Tuan-tuan ni mungkin ada yang lupa niat iktikaf sekarang. Supaya nanti sesaat sebelum kita berhenti dapat nilai iktikaf. Iktikaf tu apa? Niat berhenti di dalam masjid. Berhenti itu untuk apa? Untuk ibadah. Tapi syarat dia ada wudu. Contoh.
Kan kalau kita duduk macam ni susah. Tapi mungkin masuk daripada pintu itu, keluar daripada pintu sebelah sini. Jadi kalau masuk pintu situ, karena kita niat masuk ke masjid, berdiri sekejap, masuk, berdiri sekejap. Sekedar membaca subhanallah. Berdiri, tak nak keluar pintu sini. Misalkan, entah kenapa dia masuk masjid, masuk surau, tapi nak iktikaf. Supaya kita tahu iktikaf tu apakah duduk lama-lama 1 jam, setengah jam. Kita ada pekerjaan yang kita nak selesaikan. Cukup untuk kalau kita masuk daripada pintu berdiri di tengah di dalam masjid surau ini. Kenapa boleh iktikaf di sini? Kita dirikan solat Jumat di sini. Maka disebutkan yang utama, yang paling afdal iktikaf itu adalah di jami'. Jami' itu masjid ataupun surau yang didirikan solat Jumat. Kalau yang solat biasa 5 waktu itu namanya masjid, tempat sujud. Ada yang mengatakan itu tak cukup untuk iktikaf seperti bukan surau Jumat. Yang boleh iktikaf itu adalah di surau masjid yang didirikan solat Jumat di dalamnya. Jadi kalau kita nak duduk lama 5 menit, 10 menit, setengah jam baca Quran, memang itu tak semua orang mampu dan boleh buat. Kita masuk pintu sini, berdiri di tengah sekejap. Subhanallah. Betul, teruskan balik. Dah dapat nilai iktikaf. Simple. Asalkan kita ada ilmu yang pertama dan kita mau buat. Bagaimana kalau kita duduk baca Quran, ada tadarus Quran, alhamdulillah, niat iktikaf. Nah, kita jarang kalau pergi di luar Ramadan, jarang untuk kita dapat duduk beberapa lama, beberapa saat di surau di masjid. Sekarang kesempatan kita. Habis solat je, duduk zikir sama-sama itu niat iktikaf. Masuk ke masjid saya niat untuk iktikaf. Selesai niat iktikaf. 5 menit, 10 menit itu yang akan menjadi pahala besar yang Nabi SAW katakan, beriktikaf 1 saat itu akan menjauhkan seseorang itu daripada 70 parit atau sejauh 70 tahun daripada sejauh 70 tahun perjalanan daripada api neraka. Bagaimana kalau 2, 3, 4 1 saat saja kita nak dielakkan daripada api neraka. Karena kalau dah dielak daripada api neraka, confirm akan masuk syurga. Jadi kita minta mohon kepada Allah atas segala kesilapan dan kesalahan kita. Mungkin 20 hari yang kita dah lalui ini atau 18 hari nak kita banyak, mungkin di situ terjadi puasa kita tu berlubang sebab mungkin kita mengaibkan saudara kita, cakap mungkin tak betul. Kita minta ampun kepada Allah supaya nanti di akhir daripada 30 ataupun 29 hari kita terbebas daripada api neraka. Terbebas daripada api neraka berarti Allah akan masukkan kita ke dalam syurga. Dan salah satu yang terakhir yang di sini dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan di antara pahala yang Allah berikan kepada orang-orang yang berpuasa. Di antara hadisnya, hadis yang banyak tu tentang pahalanya begitu besar. Tapi ada satu hadis yang Allah sebutkan pahala syurga yang diberikan kepada orang yang berpuasa itu adalah syurga yang dapat dilihat daripada luar keindahannya. Mahkota memang betul indah. Seindah apapun bangunan di dunia. Taj Mahal ke namanya, Taj Murah ke namanya. Taj Mahal, Taj Murah kan di India. Kalau ada tu macam mana pun indahnya di dunia, tetap belum mencapai 1 jengkal harga di syurga. Dunia 7 lapis langit ini, kalau dijual, tak mampu untuk beli 1 jengkal tanah di syurga, 1 jengkal tempat di syurga. Tak ada untuk menilainya. Maka itu tuan-tuan dikatakan orang yang berpuasa akan diberikan ganjaran pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, syurga yang dapat terlihat keindahan dalamannya daripada luar. Daripada luar dan indah luar biasa. Maka itu tuan-tuan rahimakumullah, mudah kita panjang usia, panjang umur, diberikan kelapangan waktu sehingga kita boleh untuk menggunakan apa yang Allah kurniakan kepada kita agar kita betul-betul tunaikan
hak-hak bulan Ramadan, kewajiban-kewajiban kita pada bulan Ramadan, barulah nanti selepas itu namanya kita beraya. Kembali kepada fitrah. Ni kembali kepada fitrah, tapi puasa tidak. Asyik bagi pikir baju raya aja, baju baru, tapi puasa, subhanallah. Maka tuan-tuan rahimakumullah, Al-Fakir secara pribadi meminta ampun, minta maaflah kepada kita semua. Mudah-mudahan Allah berikan kesihatan kepada kita, dan saya doakan tuan-tuan disihatkan badan, dipanjangkan usia, diluaskan rezeki, dan disakinah mawaddah warahmahkan keluarga, rumah tangga yang mungkin masih dalam keadaan sehat, sakit, mudah-mudahan disehatkan. Dan yang masih ada berhalangan, tak dapat pergi surau, mudah-mudahan Allah angkat halangan tersebut, sehingga mudah ringan langkah kaki untuk datang ke masjid, ke surau. Perlu kita tahu tuan-tuan, perlu kita tahu satu sebelum mengakhiri kuliah. Kenapa kita datang ke masjid? Kenapa kita mampu datang ke masjid? Sebenarnya Allah yang menghendaki kita. Kalau Allah tak kehendaki kita, kita tak akan datang punya. Allah yang kehendaki kita, maka barulah orang tersebut puasa. Allah kehendaki dia untuk tunaikan solat, maka dia boleh. Allah Quran sebutkan solat itu berat, kecuali kepada orang-orang yang khusyuk. Innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Solat itu berat, susah, payah, melainkan kepada orang-orang yang khusyuk. Jadi jemputan Allah lah, kena jemputan Allah lah, baru kita mampu datang ke masjid dan surau untuk kita mengimarahkan bulan suci Ramadan. Kita teruskan semangat untuk berjuang sampai ke hujung. Dan bahasa tu wajah sampai ke puting. Mudah-mudahan Allah berikan kekuatan kepada kita, kesihatan, lalu limpahkan rezeki yang halal, yang banyak, luas kepada kita, dan mudah-mudahan usia kita diberikan panjang sehingga bukan hanya Ramadan ini, tapi Ramadan-Ramadan yang akan datang, sampailah Allah nampak kita dah layak untuk dijemput balik ke kampung abadi, iaitu ke kampung akhirat nanti. Ini bukan kampung kita, ini hanya persinggahan saja kita di dunia. Yang abadi tempat kita adalah di akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim radhiyallahu tabaraka ta'ala an sayyidina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna yanfa'una zidna ilma warzuqna bi rahmatika ya Allah ya Allah ya Arhamar Rahimin. Ya Allah ya Tuhan kami, ampun dosa-dosa kami ya Allah, terima segala amal ibadat kami ya Allah ya Allah ya Tuhan kami, sihatkan jasad badan kami ya Allah, dan ringankanlah kami untuk mendatangi tempat-tempat ibadah dan mengimarahkan rumah-rumah-Mu ya Allah ya Allah ya Tuhan kami. Bersihkan, sucikan dan ikhlaskanlah hati kami yang beribadah semata-mata kerana-Mu ya Allah ya Allah ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Engkau jadikanlah akhir pada kehidupan kami kehidupan yang rehat daripada segala duka cita ya Allah, dan kematian yang tidak disentuh oleh siksa apapun ya Allah, oleh fitnah kubur dan seumpamanya ya Allah. Ya Allah, pertemukanlah kami dengan Nabi kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum kami tutup usia ataupun ketika kami sudah tutup usia, dan himpunkan kami dalam syurga bersama baginda sallallahu alaihi wasallam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Amin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta ampun, minta maaf pada segala kesalahan-kesalahan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.